א לאבן ברויט האט פארטריבן די נויט, ווער האט געהאט ברויט ביי דעם זענען געווען די באקן רויט, ברויט מיט זאלץ זאלסטו עסן, נאר דעם אמת ניט פארגעסן, אז ס'איז דא אין טאפ איז דא אין קאפ. אלץ קען א מענטש פארגעסן, נאר ניט דאס עסן. אזוי זאגט אן אלט אידיש שפריכווארט. אין דער אידישער קולטור פארנעמט טאקע די טעמע פון עסן, מען קען זאגן, א צענטראל פלאץ. די דאזיגע קולטור האט דאך אפגעשפיגלט דאס לעבן פון א פאלק וואס איז געווען מערסטנטייל זייער זייער ארעם. די ארעמקייט האט זיך אויסגעדריקט אינעם טאג-טעגליכן נאכיאגן זיך נאך א שטיקל ברויט. בכלל האט דאס ווארט ברויט זייער א בכבודיג ארט אין דער אידישער פראזעאלאגיע. אין די ארעמע משפחות פלעגט מען שיקן יונגען לערנען א פאך, זיי זאלן האבן א שטיקל ברויט אין האנט. א לאבן ברויט האט פארטריבן די נויט. ווער האט געהאט ברויט, ביי דעם זענען געווען די באקן רויט. ווען א בחור פלעג נעמען א מיידל פאר איר ברויט, האט ער געהאט פון איר דעם ריכטיגן טויט. אז א מאנסביל האט זיך אנגענומען א מאן צו זיין, האט ער געמוזט ברענגען ברויט אין שטוב אריין. די קלאסישע יידישע ליטעראטור פארמאגט אן א שיעור ווערק, וואו דאס עסן ווערט געשילדערט אלס די גרעסטע דאגה פון אן ארעמען פאלקס-מענטשן. בנימין, די אומשטערבליכע געשטאלט פון מענדעלע מוכר ספרים'ס מסעות בנימין השלישי טענה'ט, א שטיקל ברויט מיט קאליש, אבי ס'איז נאר דא, איז זייער א גוטער מיטאג. ווער שמועסט א בולקע מיט א ראסל פלייש פרייטאג, ווער עס האט נאר, דאס איז טאקע א מאכל מלכים. קיין בעסערס דערפון איז שוין דאכט זיך אויף דער וועלט נישטא. מען זעט אפילו אין דעם דאזיגן זאץ אז קודם כל קומט ברויט און דערנאך אל דאס איבעריגע. שוין אפגערעדט פון שלום עליכם וואס האט געשריבן לויט זיינע ווערטער פאר ווייבער און פארן פראסטן פאלק, גענוג זיך צו דערמאנען אין זיינע כתרילעווקער רעסטאראנען אין וועלכע ס'איז גארנישט ניט געווען צו עסן אחוץ א שטיקל הערינג, און אז מ'האט שוין געבראכט דעם הערינג איז ניט געווען קיין שטיקל ברויט, אדער אין זיין דערציילונג מילכיגס, וואו דער הויפט העלד פאסמאקעוועט זיך ביים אויסרעכענען אומצאליגע מילכיגע מאכלים וואס מען מאכט לכבוד דעם יום טוב שבועות, און בעת מעשה איז ער מודה אז זיין משפחה עסט פונקט ווי אנדערע אידן קדחות אין א קליין טעפעלע, אבער זיי האבן ליב צו רעדן וועגן עסן, דעריבער האבן זיי א נאמען באקומען אינעם שטעטל די פרעסערס. אט דער מאטיוו פון אן ארעמען אידן וואס חלומ'ט תמיד וועגן א שטיקל ברויט, דערגרייכט מסתמא זיין הויכפונקט אין פרצ'ס בונצע שווייג. ווען בית דין של מעלה לייגט פאר בונצען ער זאל באקומען אין גן עדן וואס ער וויל, בעט ער סך הכל אלע טאג אינדערפרי א הייסע בולקעלע מיט פרישער פוטער. אויב מיר וועלן אפילו אויבערפלעכליך א קוק טאן אויף דער מזרח-אייראפעאישער יידישער קיך, וועלן מיר בולט דערזען, אז זי באשטייט פון א סך מעל און א סך פעטס. פון זייער געשמאקע, אבער קאלאריעספולע מאכלים, וואס זענען געווען בארופן קודם כל אנצוזעטיגן, און באנוצן דערביי די ביליגסטע שפייזשטאפן. די דאזיגע קיך איז גאנץ ארעם אין גרינסן, אבער רייך אין טייג. לויט די היינטצייטיגע מעדיצינישע אנווייזונגען איז זי זייער ווייט פון ווערן אנגערופן געזונט עסן. עס זענען געווען אדורכגעפירט געווארן ערנסטע אקאדעמישע פארשונגען פון דער אידישער טראדיציאנעלער קיך. איינע פון די באקאנטסטע פון זיי איז די ארבעט פון מרדכי קאסאווער אידישע מאכלים וואס איז ארויסגעגעבן געווארן פון ניו יארקער ייווא אין יאר 1958. די פאלקלאר זאמלער האבן פארעפנטליכט אסאך באשרייבונגען פון אידישער שפייז און אנווייזונגען פאר צוגרייטן פארשידענע מאכלים, אבער עס איז זיכער אז די טעמע פון עסן און פון אלס וואס זי סימבאליזירט קומט צום ברייטערן אויסדרוק אינעם אידישן שפראך-פאלקלאר, אין די פאלקס-לידער און באזונדערס אין דעם ריזיגן אוצר פון אידישע שפריכווערטער. דא געפינען מיר אלע ניואנסן פון דער באציאונג פונעם פאלק צו דעם ענין אכילה. מען פלעגט טאקע זאגן אז אכילה איז די בעסטע תפילה. אין עברית זאגט מען אם אין קמח אין תורה, אין אידיש איז מען ארויס פונעם קעגנזעצליכן שטאנדפונקט אז ס'איז דא אין טאפ איז דא אין קאפ. אויך די באגריפן פון שיינקייט זענען געווען גאנץ אנדערש פון די וואס זענען אנגענומען היינט צו טאג. צו זיין לייביג האט געהייסן צו זיין שיין און געזונט. פלעגט מען טאקע זאגן אז מען לייגט אין די ציינער געפינט מען אין די ביינער. היינט טענה'ן די דיעטאלאגן אז מען מוז עסן לאנגזאם, צעקייען גוט. מיט יארן צוריק פלעגט מען זאגן שלינג גאנצע שטיקער וועסטו ווערן דיקער. די דערציאונגס פרינציפן און די אידישע מאראל קומען צום אויסדרוק אויך דורך דעם עסן. ווער עס עסט אין צייט וועט זיין א לייט. אדער, ברויט מיט זאלץ זאלסטו עסן, נאר דעם אמת ניט פארגעסן. וואו צוויי עסן פון איין שיסל, וועט אויך פארן דריטן בלייבן אביסל. דאס מיינט, אז ווער עס האט געליטן פון מאנגל און הונגער, וועט זיך בדרך כלל טיילן מיט יענעם. עס זענען ביי אונז פאראן אן א שיעור שפריכווערטער און ווערטלעך וועגן הונגער. אז דער מאגן איז לער, איז דער שלאף זייער שווער. פאר א הונגעריגן בייכל איז קירבעס אויך א מאכל. וואו מעקענע איז א מאכל, איז סראוועטקע שוין א יייכל. פון דעסטוועגן, אפילו דער סאמע ארעמער איד איז געווען גרייט א גאנצע וואך צו עסן מכות מיט קדחות, ווען עס האט גענאגט אונטערן טלית קטן, אבי ער זאל האבן אויף שבת כאטש אביסל פלייש אדער פיש, ווייל וואו ס'איז דא פלייש און פיש, דארט איז א פרייליכער טיש. און אויב ס'איז נאר דערצו געווען א קוגל, איז עס שוין געווען א מלכות'דיגע סעודה, ווייל שבת אן א קוגל איז ווי א פויגל אן א פליגל. אבער אפילו ווען ס'איז שוין יא געווען וואס צו עסן, האט זיך די ארעמקייט ניט געלאזט זיך פארגעסן. דעריבער פלעג א אידישע מאמע געבן פלייש אביסל און קאשע א פולע שיסל, אדער זופ מיט ברויט צו זאט און פלייש צו שטאט. פון דעסטוועגן, מיט וואס-זשע האט מען זיך געלאקעוועט אין יענע הייזער, וואו, ווי מען פלעגט זאגן, נאר פויגל-מילך האט געפעלט? אט ווי אזוי באשרייבט דער שרייבער אלעק נאטאס א רייך געדעקטן טיש אין א ליטוויש שטעטל וויזשון פאר דער צווייטער וועלט מלחמה. די טישן זענען געשטאנען געדעקט מיט אלדאס גוטס און זיך געחענדלט מיט באבקעס און קוכנס, מיט המן-טאשן אנגעפילט מיט מאן און קעז. טעלער מיט טרוקענע און נאסע טייגלעך האבן געגלאנצט ווי זיי וואלטן געמאכט געווען פון לעדער. ארום זיי זענען געשטאנען טעפ מיט איינגעמאכטס פון בוריקעס געקאכטע אין האניג מיט מאנדלען. קיכלעך, דורכזיכטיג, באשפרינקלט מיט צוקער, אויף אן אנדער טיש איז געלעגן א געבראטענער אינדיק וואס האט זיך צעגאסן פון שמאלץ און נחת. דער צימער האט פארשמעקט פון געהאקטע לעבער און געהאקטע הערינג וואס האט ארויסגעקוקט מיט געלע רונדע אויגן פון געקאכטע אייער. לעבן דעם שטייט א טאפ מיט געפרעגלטע גריבנעס, און ניט ווייט אוועק געבראטענע קאטשקעלעך מיט פיסלעך פארריסן ווי באלערינעס און טייבעלעך וואס האבן זיי באגלייט אין זייער קאטשקענעם טאנץ. און פאר יענע וואס האבן ליב געהאט געפילטע קישקע מיט קארטאפל אדער מעהל איז אויך געווען וואס צו עסן. און וואס איז דאס פאר א געריכט? דאס איז אייטער, געשניטן אין פירקאנטיגע שטיקלעך און געבראטן ביז זיי זענען געווארן דורכזיכטיג. מען זאגט אז דער וואס האט ניט פארזוכט די די געריכטן קען ניט קיין אהנונג האבן וואס פאר א טעם דער גן עדן האט, און ווער עס האט ניט פארזוכט א מצה קניידל מיט נשמה האט ניט קיין חלק אין עולם הבא.